D'abord, mon pays fut un arbre, puis un livre, une révolte, puis une ombre. Un amour, un secret, un regard, un désert. Mon pays fut cheval, souffle aride, soleil, désespoir livré avec un goût de sang. Mon pays fut dessin d'aveugle, rire de lépreux, offrande, somnolence d'enfant près du stand au rickshaw. Mon pays fut un chant, une nuit blessée, une halte, un arc-en-ciel dans l'azur le plus clair. Mon pays fut comme un sentier jeté au Gange, comme un thé trop fort, comme un don au néant, comme une main coupée. Mon pays fut la ligne des neiges, ardoise gravée, turquoise, oubli. Mon pays fut l'envers de mon pays. Mon pays est un dépaysement. De père en fils, on tient boutique, la meute s'engouffre dans le ravin. On se piétine et on se nique, on crie son nom avec entrain. Et ça déborde des berceaux, et ça s'entasse sur les rives. Il est né le divin fléau des continents à la dérive. Tout seul enfin lever le camp, mourir demain s'il en est encore temps. On dirait que ce nouveau sport, et qui est vieux comme le monde, ne garantit contre le sort qu'en programmant des hécatombes. Je ne suis pas de ce haras staccanoviste de l'espèce, rien que de l'amour et basta. Pas d'héritier dans les prouvettes. Tout seul enfin lever le camp, mourir demain s'il en est encore temps. Du côté de la part maudite, je me dépense allègrement. Si je ne touche à l'eau bénite, j'ai donné du foutre au néant. Amant du feu, grain de folie, cousin du vent, frère de l'oubli, père de personne, père de personne, père de personne. Tout seul enfin lever le camp, mourir demain s'il en est encore temps. Je suis de la race étourdie qui rabote son pédigré et n'attend qu'un bond de sortie pour s'effacer de son plein gré. Il est parfois dans nos pays des personnages qui détonnent, cousin du vent, frère de l'oubli, père de personne, père de personne. Tout seul enfin lever le camp, mourir demain s'il en est encore temps. Mourir demain s'il en est encore. Tout départ est un rêve pour la soif. On sort plein de fièvre d'un grimoire déchiré qui a compté 1001 prouesses au buisson d'Estrémadour et jeté autant de vieilles lunes dans le puits de l'histoire. Qu'importe les mirages, les miroirs, les mystères. Il y a plus de cœur et de faste à s'en aller éperdument combattre nos peurs, nos fatigues, nos misères, qu'à bâtir des temples ou des tombeaux. Nous n'avions pas de protection particulière, ni casque, ni cuirasse, ni bouclier, ni jugulaire. Pas d'amulette, pas d'oripeau, pas même un dieu de raccro. Rien qu'un peu de ce vent d'Est qui souffle encore contre nos lèvres. Le Graal, la toison d'or, le feu des Amazones, une salve de poussière dans un creux de mémoire. C'est garder à vif un univers qui fuit l'ordre du temps, qui parie en connaissance de cause, une fois sur l'éternel, une fois sur l'éphémère. À ciel ouvert le monde est un soleil levant.
un éblouissement qui tape au fond des yeux et mène par des chemins inoubliables vers des lieux, des rivages, des êtres oubliés. Droit devant, chevalier désarmé, le voyage en Orient ne cesse de conquérir une sorte d'au-delà, une autre solitude, un autre accès à soi. Comme marcher de Séville à Tanger, de Kérouan à Babylone, Ispahan, Bénarès ou Lhasa. Les îles de terre ferme se trouvent sous nos pas, aussi réelles que l'éveil de nos utopies actives, aussi magnétiques que l'inconnu qui jamais ne s'égare. Et c'est de sources foudroyées que toute la place est pour la beauté. La chance, à nos yeux, n'a pas perdu la partie. Nous sommes renaissants, indomptés, prêts à en découdre. Loin de Lacédémone, d'Issarlik ou d'Ithaque, ne suivant que ce qui s'improvise plus avant, définitivement plus avant, jusqu'au bout de la route. Dans une aube sans fin, par un soir de potence, sous un soleil volé sur un coursier de feu, ils se disent les noms de la dernière chance, comme des condamnés qui gagneraient au jeu. Ils n'ont que Tombouctou, Zanzibar à la bouche, les délices de Bakou et l'empire du milieu, avec dans le raffut d'une danse farouche, la terre tout entière qui tourne dans leurs yeux. Ils ont traqué le bout du monde pour le trouver partout, vivre d'instinct chaque seconde et partir n'importe où. On n'a jamais cessé de leur chercher des crosses, ils ont pourtant un goût de vrais fruits défendus, des hanches de voyous qui saccagent les noces et sucent entre leurs dents de l'herbe de pendu. Ils sont comme on voudra, des amants à Vérone, des boxeurs à Tanger, changeurs à Bornéo, des maîtres du Tao qui n'y sont pour personne, ou alors à Shanghai à jouer du couteau. Ils ont traqué le bout du monde pour le trouver partout, vivre d'instinct chaque seconde et partir n'importe où. Chaque seconde et partir n'importe où. Qui prétend que la fièvre se perdrait dans les sables, qui raconte que la jungle donnerait des langueurs. Par-delà l'horizon, ils sautent sur leur arbre, du seul ange amoché qui leur tenait à cœur. Ils sont par tous les temps des maudits de l'espace, des bergers égarés, des redresseurs de tort, des chasseurs d'absolu, des dissidents tenaces, des marlous en chaleur autour d'un casque d'or. Ils ont traqué le bout du monde pour le trouver partout, vivre d'instinct chaque seconde et partir n'importe où. Il reste trop de pays inconnus auxquels nos songes ne songent plus. Le soir passe dans un brouillard de cigarettes, et sous les doigts filent les accords des temps soudains désaccordés.
La fille qui vient, la fille qui va, le cœur en battement de porte. Le jour qui vient, le jour qui va, pour le crooner des amours mortes. Les poignets à minuit se délient, le clavier est une épaule blanche qui ne frémit qu'au souffle froid d'une autre absence. Jeu de la nostalgie comme un jeu sans hasard, une seule note a suffi pour que s'efface jusqu'à demain le spectre et son bruit de doublure. La vie n'est rien, la vie n'est plus que le frisson d'un doux désastre, entre l'espoir et l'esprit, entre le noir et la nuit, avec un cognac au refrain, une finalo ou un blanc sec. L'histoire est une autre histoire, perdue sous le destin des ombres. La fille qui va, la fille qui vient, le cœur en battement de porte, le jour qui va, le jour qui vient, pour le crooner des amours mortes. Et le sommeil escorte l'aube, et l'insomnie chante l'oubli. Qui te parle de danser, tu portes une robe calcinée sur tes cuisses de feu. Qui te dit de damner les dieux? La vie n'est rien, la vie n'est plus que le frisson d'un doux désastre, entre l'espoir et l'esprit, entre le noir et la nuit, avec un cognac au refrain, une finale ou un blanc sec. L'histoire est une autre histoire, perdue sous le destin des ombres. Qui te parle de danser, tu portes une robe calcinée sur tes cuisses de feu. Qui te dit de damner les dieux? Les hommes ont tombé la veste, il fait bien trop chaud vent d'est pour quitter la pluie des tables et dériver d'un pas passable. Sur le fil des miroirs, on dirait qu'il n'est plus d'espoir dans les tempos de l'air qui s'écorche de travers. Qui te parle de danser, tu portes une robe calcinée sur tes cuisses de feu. Qui te dit de damner les dieux? Rosita donne de la voix pour que ses amours une fois prennent tous les accents du bouge, que son arme de sang rouge tourne le sang des gauchos, des tapineuses, des gigolos, tourne le sang du vaste ciel, le sang de l'éternel. Qui te parle de danser, tu portes une robe calcinée sur tes cuisses de feu. Qui te dit de damner les dieux? Qui te dit de damner les dieux?
Il avait tatoué sur son cœur le nom intraduisible d'une femme de néant. Nada ma nuit de rien, nada mon ombre fauve pour le rire et le nom. Nada, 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 nada. Il psalmodiait avec ivresse ce mantra de carbone, un souvenir de l'or. Nada ou ma sultane, nada ma déchirure pour la fin des fins. Nada, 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 nada. Sous son masque de cendre, il suivait du regard une sombre déesse. Nada au goût d'orage, nada qui tout efface, porté à l'infini. Nada, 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 nada. Moins que nomade, plus que fantôme. Il porte des secrets pareils à des fougères brûlées. Demeure à la limite des choses. Aime le silence et l'immensité. Le sable. Le soleil, l'haleine de la nuit. Il tremble pour un mirage, même s'il n'en pas soif. Il campe près de l'abîme. Le vertige est masqué. Un peu moins d'apparence sur la peau, un peu plus de vide dans les yeux. Déjà, au-delà de même, il voit sans y voir, comme des ombres hantées. Celui-là déplace le bout du monde avec lui, à la pointe de l'âme tatouée sur l'épaule. L'autre se fait un profil d'empreinte, joues creuses et ocre. Il chevauche l'hippocampe. Rêve d'or, vent de paille, loin, très loin, entre le presque et l'en aller, brille le corps d'un orpailleur dilapidé. Avec leur parure d'oubli, certains se font un sépulcre de cendres. Plusieurs poursuivent à grands cris les nuages, le visage effrangé qui partent pour le levant. Le sage doucement s'efface. L'arpenteur a passé les bornes. D'un bivouac enfumé s'échappe une déesse, et la brume très vite couvre jusqu'aux étoiles. Sous la tente, l'astrologue dort sur une boussole. Un semblant de clarté pousse une aube semblable. Ivre de mots, le traducteur achève l'insomnie où c'est écrit. Comme une balle dans le poumon gauche, le reître a logé l'orage contre le cœur. L'éclair proclame sa justice. Mais la pluie l'accable de pureté. Quelques-uns comptent sur la chance en rendant la monnaie avec des pièces trouées. L'adolescent au chapeau de feutre vit de départs et d'alarmes. Trois cavales indécises franchissent la Tranquera. C'est dehors, des deux côtés de la porte. Dans un reflet ancien, le chasseur lit sa route. Le cœur des vieilles femmes souffle sur le givre des solstices éteints. Le dernier émigrant avait au cerveau une fêlure par où passa le chant du royaume des ténèbres. Caravane des caravanes, où tous les égarés, trappeurs, bergers, danseurs, exilés, forte tête, portefaix, hors la loi, devins ou funambules, pèlerins transparents, amoureuses ou ascètes, vous, les incertains, les à peine apparus, les tout juste partis, une trace pour un songe de l'air dans la purée.
Personne. C'est de l'os, c'est du sang, du roc et des litières. Une ronde frontière, un mouvement dansant, d'un coup la fièvre, puis rien. Poussière, pays des larmes. Poussière, autre ferment. Oui, le feu sur les lèvres. Poussière, poussière. La prière aux absents et l'absence de prière. Oh, tous les égarés qui tenaient des miroirs au creux des mains. Oh, vous, les incertains de la ligne de crête et des marges du temps. On dit l'épopée blanche, caravane, des caravanes. À perte de vue, tu marches sur tes rêves. Vague après vague, la poussière couvre le souffle court d'une mort journalière, celle qui te mène par le bout d'une idée fixe, comme si de rien n'était, et que tu étais tout. L'état d'évasion permanente, voilà qui est naturel à notre imaginaire. Voilà qui crée ce diamant de pure lumière en forme d'au-delà tonique et solaire, où l'avenir s'évade en même temps que le temps. Le fond de ta pensée ne cesse d'aller l'amble en surface, histoire de prendre l'air et une drôle d'allure, histoire de boiter joyeusement au bord de traces folles, ivres, enfin déracinées. C'est en toi que ça creuse, alors que tu te veux déjà dilapidé, dispersé, restitué à la cendre exacte de ta bonne étoile. Tu bivouaques désormais dans un grand crépuscule, hors d'atteinte entre braise et feu, revenant par magie simple à des départs extrêmes qui ne t'espéraient plus, revenant par la grâce d'une sauvagerie calme. À y regarder de plus près, c'est ce qui a changé au gré des traversées précaires, où l'on se retrouve à distance redoublée des nations, des pays, des paysages familiers, puisque l'on n'est d'aucune famille. Devant toi, la buée qui sort de tes lèvres disparaît à l'instant, avec ce nouvel instinct qui fuit les miroirs, les vitres, et te dit de reconquérir pour un an, un mois, une semaine ou une heure, le royaume dont tu es à la fois le géomètre et le déserteur, l'oracle insouciant, le monarque au cœur brisé. Origine à revers, sous des houles d'orage, des nuées d'océan, un éclair de soleil tiré sur l'horizon. En plein midi la nuit, et des reflets de cendre au tourment de l'écume. Hors la mort, hors la vie, et l'opéra d'absence au tourment de l'écume. Alchimie de la chute, rythme de ruines d'eau, des murailles qui sombrent, l'épée vague de mercure dans le gouffre du temps.
de l'obscur aussi, dure nuit contre nuit, miroir contre miroir, lumière de sel et rien, où sortir du secret, à vivre présent d'oubli, à feu présence d'ombre, la solitude danse, sur la laine des morts, la fin de l'infini, la solitude danse. Origine à revers, sous des houles d'orage, des nuées d'océan, un éclair de soleil tiré sur l'horizon, et dans les embruns noirs, à la proue de la terre, le temple du rivage, et le songe d'un songe, où Shiva endormi. Où que l'on le dise, l'univers est une fête. Le cours des catastrophes s'effondre à mesure que se lève une âme démesurée dans le corps de la terre, qui nous veut tout autant maudits et enchantés. Maudits en finitude, enchantés d'éphémère. Le mal d'éternité n'est que douleur fictive, songe d'un songe rêvé par un ange ou un dieu, qu'importe, s'il nous plaît d'avoir forcé la tangente et la porte. Car c'est gagné de rester à distance. La tragédie mène son train et j'en connais le sens. Mais il n'y a pas à rameuter cet esprit de sérieux qui pollue nos jouvences et nos sources. Si l'axe du monde est en vue, ce pourrait être un pèlerinage à Shiva, à Delchok, à Dorje Padmo, histoire de relancer en douceur un cycle affranchi des enfers ordinaires, un cycle d'actes gratuits, hautement inestimables, qui crée à neuf ses innocences, ses défis, ses désirades, qui détruit ce qui doit sans remords ni tristesse, et joue aussi à ne pas jouer le jeu. Pourtant, la suite a surtout le mort aux dents. Une ascension, un dévalement. Que ce soit entre Manasarovar et Kailash, ou quelque part au-dessus de la tête et des épaules. Voilà qu'il faut changer de pôle. Avec à l'oreille toutes les voltiges et trouvailles des explorateurs en chambre d'écho, alors que je m'y retrouve par défaut. Le temps me dure, et je ne compte plus que les éclairs qui régénèrent le sang, les mots d'amour qui sont d'argent comptant, dans une dépense enfin sans pareil, définitivement sans pareil, quand on avance à l'estime de soi. Notre tombe est petite et noire, mais nous n'étions point dégueux. Nous étions sans trop d'histoire,
des gens de modeste milieu. Autour de nous des militaires qui cuvent leur trop plein de sang, qui jamais ne pourront se taire. La terre est dure contre leurs dents. Pour nous le passage fut léger dans la paix des âges d'ombre. Rien que silence à engranger, nous ne venions pas en nombre. Et le temps a mangé la mémoire des temps heureux. C'était, faut-il y croire, un couple d'amoureux. Alors on a brisé le ciel de notre nuit, troué le sable de notre lit presque éternel, pour nous juger très présentables. On a dépouillé le caveau en ne laissant que nos dépouilles. Plus d'encens, plus de terreau, le souffle de la faim s'embrouille. Il vient de partout des lueurs qui nous balaient le squelette, cherche le sexe sous le cœur et fouille nos bouches muettes. Et le temps a mangé la mémoire des temps heureux. C'était, faut-il y croire, un couple d'amoureux. Le monde est descendu sur nous, nous qui avions quitté le monde. Jamais l'esprit ne renoue les secrets d'une autre ronde. Dans notre fosse on nous visite avec juste un peu d'effroi, mais la peur gèle à leur suite. Près de nous le soleil est froid. Rien ne demeure et rien ne passe. On a détruit nos destinées. Nous revivons de mort lasse le fol espoir d'être nés. Et le temps a mangé la mémoire des temps heureux. C'était, faut-il y croire, un couple d'amoureux. Nous ne savons plus qui nous sommes, allongés là sur le dos. Nous étions une femme, un homme, il nous reste la peau sur les os. Notre tombe est petite et noire, mais nous n'étions point dégueux. Nous étions sans trop d'histoire des gens de modeste milieu. Autour de nous des militaires qui cuvent leur trop plein de sang, qui jamais ne pourront se taire. La terre est dure contre leurs dents. Pour nous, le passage fut léger dans la paix des âges d'ombre, rien que silence à engranger. Nous ne venions pas en nombre. Et le temps a mangé la mémoire des temps heureux. C'était, faut-il y croire, un couple d'amoureux. Alors, on a brisé le ciel de notre nuit, trouvé le sable de notre lit presque éternel pour nous juger très présentables. On a dépouillé le caveau en ne laissant que nos dépouilles. Plus d'encens, plus de terreau, le souffle de la faim s'embrouille. Il vient de partout des lueurs qui nous balayent le squelette, cherchent le sexe ou le cœur et fouillent nos bouches muettes.
Et le temps a mangé la mémoire des temps heureux. C'était, faut-il y croire, un couple d'amoureux. Le monde est descendu sur nous, nous qui avions quitté le monde. Jamais l'esprit ne renoue les secrets d'une autre ronde. Dans notre fosse, on nous visite, avec juste un peu d'effroi. Mais la peur gèle à leur suite. Près de nous, le soleil est froid. Rien ne demeure, et rien ne passe. On a détruit nos destinées. Nous revivons de mort lasse. Le fol espoir d'être né. Et le temps a mangé la mémoire des temps heureux. C'était, faut-il y croire, un couple d'amoureux. Nous ne savons plus qui nous sommes, allongés là, sur le dos. Nous étions une femme, un homme. Il nous reste